Mi nòmber ta Jose Rosales, mi ta yu di e konosido kantante di Kòrsou Jose Rosales, mi mama ta Marjorie Felida Doset, mi ta kasá ku Maria Rosales Legito, nos tin un yu muhé Shomardi ku ta biba na Hulanda, e ta kasá ku Theomar, anto nan tin dos yu, keme mi tin dos nietu, un di 12 aña anto unu di shete aña. Mi a nanse na Kòrsou anto m'a lanta den e bario di Roosendaal. Na Hulanda mi yu muhé mester a haña yu anto e vroedvrouw a yega hopi lat anto ami a disidí ku mi mes ta yuda mi yu muhé haña su yu anto tamen di esei mi a yuda mi yu muhé pa e yu bini riba e mundu aki. Anto mi ta hopi trots eigenlijk di esaki, anto ta Chelien ta eigenlijk ta mi poppetje. Mi a wordo cria door di mi wela Carmen Virginia Libiey Kemp. Mi wela tabata ta un persona ku no tabata ta gusta polis, e esei a pone ku nunka mi no por a bira polis na Kòrsou, ku dia mi a bai Hulanda mi a bira polis. Anto un ehèmpel ku laga pasa, mi tabata tin un primu ku ta polis, mi primu no por bini na kas pasobra mi wela no ke no hende uniformá na su kas. Ora ku m'a bai skol na Kòrsou, m'a bai lagere skol, dus m'a bai mavo. Ora m'a kaba mavo, m'a bai bedrijfschool di Shell, m'a bira proces operator. M'a traha kuater aña na Shell, anto despues di kuater aña m'a disidí ku mi ta bai Hulanda, anto ora m'a bai biba na Hulanda. Anto ora m'a yega Hulanda, promé kos ku m'a hasi tabata ta di m'a solisitá pa bira polis. Promé m'a bai un opstapcursus di seis luna, anto despues nan a manda mi e opleidingsschool na Leusden, anto ora m'a bira polis na Hulanda. No, trabou di polis ta un trabou hopi dificil, e tin su partinan leuk kuné, dushi, pero tog tin e partinan di tristesa. Mi por duna un ehempel ku un bia un auto a kai den un sloot na Hulanda, tabata ta den winter. Ora nos a yega nos a mira ku nan tabata ta reanima un señora, esei resulta ku tabata ta esun ku tabata ta kore auto. Despues nos a tende un yu ta grita den e auto, bula bai via laman yega na e auto. Na e auto nos a saka un mucha homber di kuater aña ku tabata ta bekneld eigenlijk den e parti e bahul di e auto. Ora ku nos a kaba ku esei ku nos ta kanando kuné, ta brinkando kuné, mi a sinti algu na mi pia, anto ora bo fula loke a tabata un otro mucha den e awa. Ora nos a saka esaki for di awa, pero esaki tabata ta morto kaba. Pero e parti di mas esenshal ku mi por konta ta ku despues di un tres luna e mucha hòmber ku nos a skapa ku tabata ta den e outo pegá, E tata kana ku su tata, anto el a bisa, Papa, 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 daar heb je die agent die mijn leven heeft gered. Mi a bisa, Tata, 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 awor at e polis ku a salba mi bida. Keme esei ta duna bo un satisfakshon di ta un polis ku bo a skapa un hende tambe. Ja. Klopt, ja. Ja. Oké, dat is goed dan, oké. Hey, bedankt, hè. Oké, dankjewel. Oké, doei. No, integridat ta un parti hopi importante pa un polis ta. Anto, un polis ta biba den un, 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 un baki di glas. Tur hende ta mira bo. Ta un voorbeeldfunctie pa henter e pueblo. Pa tur hende, asta pa kas tambe, pasobra un integridat ta un kos ku e ta tochi tur hende. Ami ku mi bisa ku mi bai papia over di sifra, mi ta duna mi mes un nuebe koma sinku, un dies. Bo no por duna bo mes pasobra ta Dios ta e uniko persona ku por tin un dies, pero ami pa integriteit, integridat, mi ta duna mi mes un 9.5. Un polis mester ta un ehempel, e mester ta un hende ku ta hasi su trabou profeshonal, e mester ta habrí, e mester por skucha hende bon, e mester por tende bon, analisá promé ku e tuma un desishon. Un polis, bo por bisa, bo ta bira un polis, pero Bo mester ta un tiki nanse pa bo ta polis tambe. Bo bo ta bira polis ora bo haña toolsnan. Te mañana ruman. Cuida curpa señor. Ok. Thank you. Bon tempo. Bo mester ta un hende cu ta fada hopi liye, bo mester ta transparant, bo ta biba den un cashi glas, tur hende ta mira bo un ehempel riba caya plus na cas, keme un polis ta un hende cu mester ta ey pa yuda e pueblo. Bo mester ta tin partinan bon, tin parti leuk pero tin parti malo. Manera ku bo ta mira Boneiru ta un isla chikitu, ta yega un dia ku asta bo por bai arestá un primu di bo òf un ruman di bo. Esei ta konsekuensia di ta pa bo ta un polis. E prioridatnan ku ami tin awor aki komo korpschef huntu ku e MT ta ku nos tin ku mantera promé riba e personal. Nos tin falta di algun personal. E otro problema ku mi tin ta e rooster. Awor ki nos ta trahando debidamente pa bin un rooster bon ku por suavisá e e diensten di e koleganan di vooral di basis politiezorg. E situashon ku e kolega ku nos a pèrdè Ferry Bakx tabata ta hopi duro pa e kuerpo pasobra Ferry tabata ta un kolega hopi stimá den kuerpo. Ami mes ta tin un tempu ku maña hopi difísil tabata ta ora ku mi a bai Hulanda pa e entiero, pero ora ku nos a tuma despedida anto ku bo ta pasa anto bo ta mira e kolega, bo ta mira Ferry den e ka di morto, esei a hasi mi hopi doló anto pero bo ta laga los poko poko pero bo no ta lubida Ferry nunka, pero e parti tabata parti hopi mas difísil pa ami anto pa e kuerpo tambe. No, mi ta hopi orguyoso ku mi koleganan, pasobra si bo mira un ehèmpel, si un kos asina ki pasa na Hulanda, bo por saka henter un tim, pone un tim nobo. Pero akinan e koleganan di e tim di Boneiru a keda tra, riba e nochi mes a bin mas melding, anto e koleganan tambe a kore patruya, ku men di ègt pètje af manera nan ta bisa na Hulanda. Anto otro manda tambe e. E habitante di e isla aki ku ta yuda nos debidamente. Kada rato mi sa ku mi ta kansa bosan pa pidi bosan informashon, pero mi ta kontentu ku ta bin e feedback anto ku nos ta haña e e feedback ku nos mester pa nos hasi nos trabou. Danki Boneiru. E dos personanan ku ta inspirá mi na number un ta mi tata, pasobra mi tata ta eigenlijk un persona ku mi a siña hopi kos di dje. Mi tata ta musikante, mi tambe ta musikante. Pero ku mi bai wak den mi kariera e otro persona tambe ku mi ta inspirá di dje ta Obama, eks presidente di Merka. Si bo mira ocho aña pasá ora Obama a kuminsá ku e funshon komo minister di di minister president di Merka, su kabeinan tabata ta pretu. Si bo mira awor e kabeinan ta shinishi. Si bo mira ami na 2010 mi kabeinan tabata ta Un tiki preto ainda, awor ku bo ta mira ku laga mi mustra ku nan ta hopi shinishi.